Akaphaphumli ngonyama. Akaphaphumli ngonyama. Akuthetha ilizwi lakho Thixo olungileyo, umkhonzi wakho Nkosi ufunqule. Unomzekile ndabona isandla sindifunqula, sindibamba ngesitha sentloko yam, sandifunqula ngaphakathi kwezulu lomhlaba, uthi ndakhonza useJerusalem ngemibongo. Thixo mfunqula umkhozi wakhe, Thixo wam akamdanga kodwa ngokuthi xhi. Haleluya, uthi xhi Thixo wam. Iyaphi Nkosi, iyaphi ivangeli yokuphuma ekugqibeleni? Nkosi mkakhoza lam sabonga ke namva amadliki Nkosi agcina abantwana Nkosi sicingoyise soze simbethe ngenxa katata. Thixo wam uthi uDavide wonile unyana wakho uSolomon, kodwa ngenxa kayise oyihlo tata soze sibe zento ngenxa yotata. Singafa nguThixo. Haleluya.